Azul! Tadyant n wass-a isem-is Win i d-imenɛen si leɣriq. Yiwen kan n urgaz i d-imenɛen mbeɛd mi yeɣreq lbabur di lebḥer. Ḍeggren-t-id lmujat ɣer yiwet n tegzirt yexlan. Yal ass, ittɛanni, ittẓalla ɣer Sidi Ṛebbi i wakken ad t-id-isellek. Allen-is zgant reṣṣant ɣef lebḥer, ma yella kra n lbabur ara d-iqerrben s amḍiq-nni. Ulac. Ihi yekker, yebna i yiman-is yiwen uɛecciw s yesɣaren, ijmeɛ-d ayen yesɛa n dduzan, yerra-ten dinna. Yiwen wass, mi d-yuɣal si teẓgi mi yella yettnadi ɣef d acu ara yečč, yufa-d aɛecciw-nni-ines tekker deg-s tmes, yerɣa, ur s-d-yeqqim kra. Ihi yennuɣna, yerfa ɣer Sidi Ṛebbi, yenna-yas: "Acuɣer i yi-d-terniḍ lmeḥna ɣef lmeḥna tayeḍ?" Uqbel ad yali wass, yessaki-t-id yiwen n ṣṣut d ameqqran. D ṣṣut n lbabur i d-ittqerriben ar ɣur-s. Lqebṭan-nni yessuli-t ɣer lbabur-nni, yenna-yas: "Nwala-d s mebɛid yiwen n wabbu yuli d asawen s igenni, dɣa neɛqel d akken d yiwen i yettnadin lemɛawna. Dɣa aql-aɣ nusa-d, nufa-k-id." Acḥal yeshel ad nebru i yifassen-nneɣ, u ad neɣli deg urebbi n facal, mi ara d-zzint fell-aneɣ kra kan n teswiɛin iḥerṣen, ur d-nufi ara tifrat i wuguren-nneɣ. Ur ntettu ara d akken Illu Sidi Ṛebbi ixeddem di tlemmast n wuguren-nneɣ. Ihi, tikkelt i d-iteddun, neɣ ahat tura, ma yella kra tettidireḍ di teswiɛt iḥerṣen, am wabbu-agi, ahat d abbu-agi n tɛecciwt-agi yerɣan i yulin s igenni, ad d-nemmekti d akken tiswiɛin yecban tigad-agi d limarat d akken Sidi Ṛebbi ixeddem di tlemmast n tudert-nneɣ. Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoire.com/kabyle.